¿No te lo había, eh? ¿No te lo había, amigo? ¿Ya lo tienes? Sí, está chingón, mira. Se va a poner siempre de atrás, yo le cago en Araña. Imagínate, de casi no fueran piranes, no, mi madre. El más peligroso es el de un martillo. Casi metieron, mira, 3. No, salieron. Hasta allá eran 3, 4, 5. No, salieron. That was big, wasn't it? That was tasty, wasn't it? Yeah, that was tasty, wasn't it? Why you do that? You have to run out of water. Ya no salió, ya no salió, ya no salió. Ya no salió, ya no salió. Allí, Chema, allí, allí. Agárralo. Agárralo, Chema, agárralo. Chema, pisa ira. Chema. No, mira, se puede agarrar. ¡Ey! ¿Sí se puede agarrar? Allí, Chema. Agárralo. Dice que es fácil. No voy a creer. Ay, qué... Agárralo con la mano, Chema. Bueno, Jesse, agarra aquí, Jesse. Bien, Jesse. Con la mano, Chucho. Buena niña. ¿Le salió bien?
Dile a tu hermano que te meta. No me van a dejar ir para allá porque allá no se para allá. Agárralo, amigo. Ay, no se te vaya. Los que sabe pescar le mete las manos en las talladas y ahí uno suelta. Ahí estélo, ahí estélo. Oh, que la chica. Se te va a ir, amigo. Vamos, tira para afuera. Está chido, mira. Está chingón, güey. A ver, güey. Lucho.